yo sé que muchos de ustedes tienen bicicleta, pero se me estaba ocurriendo, ¿qué tal si salen a andar en bicicleta? Puede ser peligroso, así que hay que cuidar cosas muy, muy, muy importantes, reglas muy importantes para poder utilizar tu bicicleta adecuadamente. Número 1, siempre intenta llevar un casco. Este casco no me queda, pero es para esa bicicleta en realidad. Entonces, quien usa esta bicicleta, pues le va a quedar ese casco. ¿Ves? Regla número 2, procura que cuando estés sentado en tu bicicleta, tus pies puedan tocar el piso. Esto te ayudará a que si tienes que frenar, puedas bajar los pies a tiempo. Otra regla muy importante es que si andas en bicicleta y vas por la calle, debes obedecer siempre a los semáforos. Verde es siga, amarillo es hey, tranquilo, ve más despacio. Y el rojo es para detenerte completamente. Hay que hacerle caso al semáforo. Si no te sientes muy seguro, de cruzar la calle, puedes hacerlo por un paso peatonal y bajarte de tu bicicleta y caminar con tu bicicleta de lado. Esto es mejor cuando hay muchos automóviles a gran velocidad. Procura siempre que la ropa que utilices sea de un color pues brillante, que te puedan ver de lejos. Puede ser amarilla, color naranja, rojo o algún color fosforescente, pero que te puedan ver de muy muy lejos. ¿Okay? Siempre procura fijarte a los dos lados de la calle cuando vas a cruzar, a la derecha, luego a la izquierda y luego nuevamente a la derecha para poder cruzar. Ah, y debes ir siempre con un adulto, ¿ok? Siempre debes ir acompañado de un adulto que te pueda cuidar o acompañar a donde tú vayas. Izquierda y luego nuevamente a la derecha para poder cruzar. Ah, y debes ir siempre con un adulto, ¿ok? Siempre debes ir acompañado de un adulto que te pueda cuidar o acompañar a donde tú vayas. Todas estas reglas yo sé que las puedes llevar muy bien a cabo. Yo construí mi bicicleta, ¿te diste cuenta? Oye, ¿y si también construyes una bicicleta o me enseñas tu bicicleta o dibujas una bicicleta? Eso estaría súper padre, ¿va? Cuídate mucho, que tengas un gran día. Nos vemos pronto. Chao, chao.